Ирон адӕмы сӕйраг ӕгъдӕуттӕ, стӕй сӕ рагондӕр бӕрӕгбӕттӕ ӕнгом баст сты чырыстӕттимӕ. Зӕгъӕм, Цыппурс, ома 40. Бӕрӕгбоны размӕ адӕм 40 боны дардтой ком, цӕмӕй Ног азы къӕсӕрмӕ сыгъдӕгӕй бакъахдзӕф кӕной. Рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм кадджынӕй нысан кӕнынц Цыппурсы бӕрӕгбон. Алы бинонтӕ дӕр ӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц рагацау. Адӕм фӕкувынц Хуыцаумӕ, цӕмӕй сын Ног аз йӕ хорздзинӕдтӕй бахай кӕна. Мах мысӕм хабӕрттӕ, кӕдон ссыдысты 2000 аз размӕ Палестинӕйы, кӕдмӕ кӕвдӕсы быдыры фиййӕутты астӕу Мад Майрӕм ныййардта Чырыстийы. Махӕн нӕ ирвӕзынгӕнӕг, нӕ Хуыцау Йесо Чырысти. Ӕмӕ ӕвӕдӕй фӕстӕмӕ бирӕ азтӕ рацыдис ӕмӕ адӕмӕй, хъуыды кӕнынц, адӕмӕй зонынц, ӕмӕ ацы бӕрӕгбон у махӕн иу дӕр тынг кадджын бӕрӕгбон. Уый тыххӕй ӕмӕ Хуыцауимӕ иумӕ махӕн ӕрцыдис ирвӕзындзинад. Ирвӕзындзинад та цӕмӕй ирвӕзӕм? Ирвӕзӕм мӕлӕтӕй, ирвӕзӕм не гъдаудзинадӕй, хиндзинадӕй, алы ӕвзӕрдзинадӕй. Адӕймаг сыгъдӕг кӕны. Цыппурсы бӕрӕгбоны аргъуанты бӕрӕгбонон службӕтӕ райдайынц раст ӕмбисӕхсӕв. Чырыстӕттӕ ӕмӕ дингӕнджытӕ аргъуаны алыварс ӕрзилынц ӕртӕ хатты, афтӕмӕй сӕмбӕлынц арвыл фыццаг стъалыйы фӕзындыл. Судзгӕ цырӕгътимӕ адӕм фӕкувынц Дунесфӕлдисӕгмӕ, фӕдзӕхсынц сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы. Сом майрӕмбоны фыццаг ӕгъдау хуыйны паддзахон сахаттӕ фӕрсдзыстӕм 12 сахатыл. Уый фӕстӕ изӕрон куывд райдайдзӕнис 13:00 13 сахатыл. Ӕмӕ стӕй изӕрыйонг, изӕрыйонг уыдзӕнис улӕфт, цӕмӕй баулӕфой, чи зары, чи лӕггад кӕны уыдонмӕ жуал фембӕлдзыстӕм 10 сахатыл. 10 сахатыл райдайдзӕнис райсомы куывд, афтӕ хуыйны утренняя, ӕмӕ 12 сахат хсӕвы 24:00 мах иуылдӕр рахицыстӕм ӕддӕмӕ ӕмӕ обычно куы цӕуӕм жуары ссыд крестный ход, афтӕ ссӕуджыстӕм жуар алыварс. Мӕй фӕстӕ аргъуанмӕ бахицыстӕм ӕмӕ райдайджыстӕм хсӕвон литургия, рождественская литургия, Хуыцауӕн йӕ райгуырӕн боны литурги. Фыд Яков раарфӕ кодта ӕппӕт чырыстон адӕмӕн ацы рӕсугъд бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, чырыстон дунейы Цыппурсы бӕрӕгбон нымад цӕуы сӕйрагдӕртӕй сӕ иуыл. Мӕ уарзон адӕмӕн, чырыстон адӕмӕн алкӕмӕн дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ епископ Амвросийы номӕй, никуы нӕ рох кӕнӕм мысынӕ. Мах чидӕриддӕр аргъуаны нывондхӕсджытӕ, сауджынтӕ, кувджытӕ иуылдӕр сӕ номӕй нӕ рӕсугъд адӕм, нӕ хорз адӕмы. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕуӕг аз уа хуыздӕр, нӕуӕг аз уа хорз, дзӕбӕх, фыдӕбӕттӕй фервӕзӕм, хуыздӕр цӕрын райдайӕм ӕмӕ фидар уӕм. Хуыцауы уарзӕм ӕмӕ кӕрӕдзи дӕр уӕм. Бӕрӕгбонон бакуывдтытӕ цӕудзысты ӕртӕиуоны номыл аргъуаны дӕр. Бязырты Стелла, Тъехты Джони, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон.